Croeso i rhifyn diweddara o'r Cwmni Bach. Ac yn gwmni fi y tro yma rhywun sydd wedi bod yn rhan o'n byd ni yng Nghymru ers sawl degawd, yn ddiwylliannol, yn gerddorol, yn gymdeithasol, o ran teledu a radio a chanu a phob mathau o bethau. Yn gwmni fi y tro yma mae y canwr a'r cyfansoddwr Delwyn Siôn. Wel, dwi'n croesawu i stiwdio Cwmni Bach heddi Delwyn Siôn. Croeso mawr! Diolch fawr Elinor. Felly, ti wedi dod mewn yma heddi i siarad â ni, a mor falch i gael dy gwmni di. Mae'n gymaint gyda ni siarad amdano fe. Isio dechrau, yn y dechrau te, un o ble wyt ti? Un o Aberdâr, Swyt Aberdair, Cwm Cynnon, Brenhines y cymoedd, a wedyn cael yng ngeni a magu fyna, am maes y dre, yng nghanol y dre, mewn tŷ teras gyffredin, mewn stryd hir iawn. A wedyn, ie. Ag mae brawd gyda ti? Ie, brawd Gwynfor sy'n 7 mlynedd yn hun na fi, a mam yn had ydyn, yn had, yn wreiddiol yn lôr, wedyn pan dath yr ail rhyfel byd fe ath i'r RAF, a wedyn pan dath yn nôl yr RAF, oedd wedi colli frawd yn anffodus ar ddiwedd yr ail rhyfel byd, a oedd ei frawd ar les ar siop. So pan dath dad nôl o'r RAF gytre, gymrodd e'r les ar y siop, a gymrodd e'r gwaith i frawd hefyd, sef barbwr. Oedd e riod i troli gwallt o blaen, a oedd nôl o'r rhyfel, a oedd gorffos o fod yn farbwr. So barbwr bios am weddill i os. Mae rai bod e'n gallu neud e'n o reit, achos fydde fe ddim di para fel barbwr. Wel, oedd e'n gallu torri gwallt yn fyr iawn. Oedd e'n enwog am y short back and sides. Nath bara, wrth gwrs, am ryw 10 mlynedd yr hugian yn dod, tan y 60au, a wedyn, achos bod cael barbwr yn dad yn y 60au, oedd yna anathema i rywun fel fi, achos fi oedd yr unig crwtyn yn yr ysgol, oedd y gwallt byr. Oedd pawb arall yn catyfu'n gwallte ac o'n i dal a short back and sides. Ond na, mi nath yn well, oedd mam bod lle oedd yn anwad da, oedd e'n gweud, not so short, Jenkins, not so short. So gath o dod lawr Cwmni Bach, ond dim llawer. So yna peth cynta ni ysgrifennu pan nes i'r coleg, wrth gwrs, oedd tyfu wallt. Ie, y ryddid yna. Yn y cartre felly, cartre dwyieithog? Cartre gwbl dwyieithog, dad yn fi'n Gymraeg, mam yn Gymraes, mam o Gwmnedd, ac yn dod o deulu Cymraeg. O'n credu, o'n nhw wedi lawr o Sir Frycheiniog ac yn siarad Cymraeg yn y cwm, yn Gwmnedd. Dath teulu'n had o Sir Benfro. Oedd am ryw reswm, oedd ei dad a'i fame yn siarad Cymraeg gyda'r merched a Saesneg gyda'r bechgyn. A mwyn ni mwyn i'r merched, os o'n nhw'n cael gwir yn siarad Cymraeg, oedd yn gallu siarad Cymraeg dyn nhw. A dy'r bechgyn, Saesneg oedd yr iaith i mynd mlaen yn y byd yn dweud. So nhw gath o Saesneg. Ac oedd yn rhyfedd, os oedd yn had wedyn yn dair pan agorodd Rhydwelen ac oedd ysgol gyndod Gymraeg yn Aberdâr. Oedd yn dair bod ni'n cael addysg Gymraeg. Yn fwy na mam, oedd yn gallu siarad Cymraeg. Oedd hi'n gallu wylio Cymraeg, felly beth oedd y broblem? Oedd yn had yn gweud, o'n moyn i'r boes cael yr iaith Gymraeg. Ar un pan dath Rhydwelen, o'n i digwydd bod yr oedran iawn a bant y fi Rhydwelen. Diolch beth. Mae'n amlwg bod y dad yn rhywun go arbennig, achos fe welodd e'r golled. A nath e ddim spwdi am y ffaith bod e wedi cael i wadi'r Gymraeg, ond gweld y cyfle wedyn i'w blant i hunan. Ie, a gweld y golled, fel bod e'n teimlo wedyn, oedd yn rhywbeth oedd e wedi colli, ond oedd yn gweld i werth. Ie, a'i adfer e. Ie, os yn dod bod lle, eglwswr oedd ei teulu, a wedyn pan briodon nhw, a the wedyn i gapel Cymraeg. A ddim deall gair am flynydde, wi'n siwr, ti'n bod, yn arbennig am y pregethwr yn dod o'r gogledd hefyd. Oedd y digon anodd os ti'n siarad Cymraeg yn de a deall pregethwr o'r gogledd. Ond ar ôl, wi'n siwr ar ôl rhywbeth mlynedd, oedd e'n gallu deall yn fwy, ti'n bod, ond oedd yr awydd yna i ni gael y Gymraeg yn ôl, ti'n bod, ar diddordeb yn y phethau Cymraeg. Ond oedd mam, ddim bod mam yn erbyn. Na. Jyst bod i ddim yn gweld, yng Nghymnedd, oedd Cwmnedd yn Gymreipiach, falle, na Aberdâr. A oedd hi ddim yn gweld bod cymaint o
angen y brwydro, ac oedd y teulu'n gyffredinol pan oedd Cymdeithas yr Iaith yn dechrau lan, oedd hanner y teulu yn gallu gweld yr angen, ond yr hanner arall byddwn ni'n gweld y pwynt o gwbl. Pa maen nhw'n neud yn ni, gallu siarad Cymraeg, gallu wylio Achos bydd normal yn dyfa? Gwbl normal, ie. I ni wedi colli hynny erbyn hyn, wel, mae golled wedi bod yn dos. Ie. So, ond i sôn am dy dad rhyw gymaint, dwi'n gwybod pan o'n i'n trafod cyn y raglen, o ti'n sôn bod e'n ddyn oedd yn licio dysgu pethau? Wastad. Hyd yn oed, pan oedden ni drigeiniau, ddim yn ddeiol, nes bod e'n hwyr ni drigeiniau, falle yn oed, 70. A oedd wastad, oedd yna frwydfrydedd efo yn y siop. A oedd y siop barbwr fel siop y gob yng Nghefn Gwlad, oedd ydy llon lle o lowyr fel arfer, neu gweithwyr busnes yn dre. Oedd pobl ifanc ddim yn mynd at dad, ond nhw'n mynd o le arall, ond oedd lot o straeon yn y llall. A oedd e'n dod gytre yn y nos, oedd y wastad yn gweud, nes i ddysgu rhywbeth newydd iddi tro. A fyddwch chi'n cael gwybod beth oedd e, ti'n bod? A oedd y frwydfrydedd yna am ddysgu rhywbeth newydd. A fi'n credu bod hwnna wedi mynd yn rhan ohono i efo, os o wastad yn teimlo, diw, wedi ddysgu rhywbeth yna, ond i efo o'n ymwneud o blaen, ti'n bod? A mae'n rhywbeth sy'n yn gymod, fi'n credu, i rhywun i sylweddoli bod ti'n gallu dysgu rhywbeth newydd, bod ti ddim yn gwybod y cyfan, ti'n bod, a bod wastad rhywbeth neu, allai gogwydd newydd ar rhywbeth, neu agwedd newydd, neu, ti'n bod, mae bob diwrnod yn cynnig rhywbeth bach arall, ti'n bod, Mae'n hogi mi'n a roi awch ar fywyd, dwi'n meddwl, hwnna, neu os pwynt? Mae bob dyn yn cynnig rhywbeth newydd, ti'n bod? Bendant, a'i frwydfrydedd yn credu. O'n cofio fe, oedd y radio bach yn y siop, a pan o'n i'n dechrau canu ar enghraifft, ar fore di Sadwrn, byddai yn rhoi ar Radio Cymru i wrando ar Hywel Gwynfryn, a wedyn oedd yn twtch bach, pan o'n i'n dod mlaen i ganu wedyn, gyda herges, oedd yn troi o lan. Falle bod hanner y siop ddim yn deall. Ti'n bod, ddim yn lygoed o'n ti'n bod. Oedd yn gweud, that's my boy. Dim dewis, Is that right fit? Yn union, mae eisiau bod yn fach. Ond yn ddoniol, ond os ni'n digwydd cyrraedd a bod yn neud nawr, o'n i'n mynd mewn mas to. Ond oedd yn hanner llawn bywyd, mae'n cwalad, a wastad yn hanner llawn, a wedi dati feddi hwnna oddi wrtho fe'n credu. Ond mam hefyd, wastad a gwen, dylanwad mam, falle yn fwy na dylanwad dad. Achos mae hi oedd gytre, hi oedd yn y bore, hi oedd wastad na i'n croesawu nôl yn y pnawn. O'n i'n gallu siarad y mam reit drwy tan ddiwedd i hosi, a mynd rhywbeth o gwbl. Oedd yn fam ac yn blentyn, ond o'n i'n ffrindiau da hefyd, ac oedd hi'n agored iawn. Oedd y ddoi nhw'n arbennig gan yn meddwl y byd nhw. Wel, mae hynny'n amlwg, a mae'n amlwg bod gwead y teulu yn gynhaliol ac yn gynnes. Fel arfer wy'n gofyn i westeion i ddod â llun o'i hunan mewn, a wy'n gwybod, wyt ti wedi dod â llun mewn, a dyma'r llun ohon y ti. Oedd ddeiti wech mlwydd oed? Ie, sy'n ni'n gweud, beth di wech mlwydd oed, mas y bac, cefn ti gyffredin, yn y cymoedd, a mae yna wal a shed ar y gwylod, ochr draw i'r wal oedd Bob y Magi'n byw, oedd ddim yn perthyn, of course, ond oedd hi'n bopa hynny math. Ochr draw i'r wal nesaf, oedd Bob y Mati, Bob y Biti, lle oedd ma'n had i cael ei fagu. So oedd y teulu o'n cwmpas ni, ddim yn bell o gwbl. Wy'n mynd i roi stop fyna nawr a gofyn i ti esbonio'r gair bopa i bobl sydd ddim yn gwybod. Bopa yw modryb. Bopa yw'r modryb ac awa oedd ewythr. Awa wil neu awa dau. So awa. Ond ddim yn siŵr o le mae'r awa, ond credu mae gair Saesneg yma. Awa, hynny yw, rhywun sy'n perthyn i ni, awa, o i war. O'n meddwl hwnna, wedi flaw bod rhywun yn gallu esbonio wahanol. Ond awa oedd y ewythr a bopa wedyn oedd modryb. Ac mae'r gair bopa yn air y cymoedd yn dywe? Ydy, hefos. Os ydych chi'n perthyn i byd o, cwrs. Oedd ydych bopas, oedd ddim yn perthyn, ond oedd ti'n dal i addo nhw'n bopa, ac oedd dal yn rhan o'r teulu estynedig, rhan o'r... Achos oedd pawb yn y cawg yma, oedd pawb gyda'i gilydd, oedd pawb yn gwynebu'r un caledu.
oedd pawb yn perthyn, ac yn galw pobl yn bobman llythrenol yn perthyn, bod nhw ddim yn perthyn. Ie, perthyn drwy brofiad, yn dyfa? Ie, llwyr. A drwy gyd fyw. Ie. Ac mae hwnna'n rhywbeth arbennig iawn, fi'n meddwl. Felly, y bachgen ifanc yma, yn 6 mlwydd oed yn y llun mewn par o shorts digon mawr iawn o chi arnyn nhw. A'r fagwraeth yn amlwg yn ni'n hapus. Hapus iawn. Agos, hapus, llawen, cadarnhaol, popeth, os lycyd, ni'n deulu hollol nodweddiadol, felly o'r cymoedd, yn ffodus iawn o hynny, lot o gariad yn y tŷ, lot o deimladau cynnes a phrofiadau teuluol, mynd i'r cwrdd fel teulu, nôl gytre fel teulu, a teulu cwmnïedd rhyw math, yn y gysylltu, cyson, mynd lawr i weld mae'n gyd y ci, lawr i weld yng Nghender, lawr i weld mae'n Nghendryd, lawr yn cwmnïedd yn Bopaz. Oedd e'n deimlad agos iawn, oedd e'n braf iawn. Ti'n sôn am dy gefndryd fanna. Mae un cefnder falle bod ni gyd yn un nabod e. Ie, falle bod chi. Wy'n perthyn i'r nid anenwog Mr Max Boyce. Oedd Max yn fab i chwaer mam, i Boba Bet. A ni lot yn gilydd. A gwedig gwyd Max nath rhoi un o'n gitars cynta i fi. O'n i wedi prynu gitar off ym mrawd am 50. Mai fi roedd y 50 iddo felly cynta i brynu fe, ond o'n i wedi'n nghofio pan brynes i fe. So nath Gwynfor werthu gitar. Mae brodyr mawr yn dieddol o wneud. Yn gwmws. So nath werthu gitar i fi, o'n i symud mlaen ar ôl dysgu Cwmni Bach ar Bert Whedon's Play in a Day. A nath Max rhoi gitar i fi, ac o'n i'n mynd lawr i Heathfield Avenue yn Gwmnïedd yn byw ar y pryd. A bydden ni ar y piano a fe ar y gitar yn canu wahanol gyneuon, ti'n bod. A gallai weid yn onest, ond creu mai fi oedd un o'r cynta i glywed hymns and arias. Oedd yn newydd ddechrau gyfansoddi fe, a fe'n gweud, hey, Del, what do you think this? And we were singing hymns and arias, land of my fathers, ar hyd a nos. A nes i just weid, you're right. A gath off i driorci gan i fe am yr gweddill, wrth gwrs, yn hanes, yn dweud, mae'n... ond ni'n dal i weld yn gilydd yn ymyl, a ni'n dal i werthorogi. Licen i feddwl bod yr ymateb realistig yna yn reit? Wedi deiaru Max Boyce a'i gadw fe i drader y ddiar. Hebos, ie, eisiau cadw drader y ddiar. Eitha reit. Ond mae'n amlwg eich bod chi'n deulu cerddorol felly. Ie, yn od iawn. Credu bod mae Max ar ochr yna. Mae Max yn mwy o'r diddanwr na fi. A wedyn dwi'n neud y cymwysedd gwahanol. A wedyn mae Marged ni yn canu. Mae Rhosyn, merch, awires, mae Max yn canu. So mae'n amlwg mae'n na rhywle. Ond mae'r ddoi o'n i wedi bod yn gofyn o le dath e. A wy'n cofio mam yn canu'r piano. Rhaid iawn, un o'r atgofion neisias da fi, yn cofio mam yn canu'r piano. Fi'n mynd at y piano yn aml. Dim ond pan oedd neb yn tŷ fel arfer, meddwl hi. Mae un peth, pan o'n i wedi 7 mlwydd oed, gorfod yn yngwelu yn lloft, a clywed mam yn canu'r piano, yn had yn canu yn y parlwr ar llawr, yn canu Carolyn Nadolig. A'n dal i gofio hwnna, a falle fod hwnna, un o'r ysymau pan wy'n dwlio ar y Nadolig cymaint. A sy'n dal i gofio'r cynhesru yna, teimlad arbennig yna o'r yndo. A o'n o ddim yn neud yn ymwneud, falle yn roedd y flwyddyn, ond digwydd bod ar noson honna i'n cofio'n clywed e. So oedd mam yn canu'r piano, oedd yr had yn licio canu, nes i'n gyfeilio i'n had yn capel, cwpl o weithiau. Os yna'n mwynhau canu. So mae rai bod canu'r rhan o'r teulu, ond o'n i gweithio Max, sy'n licio mynd nôl da'r teulu a ffindo bod ni'n perthyn i'r Wil Dafydd ap Gwilym neu rhyw faledwr enwog, ti'n bod, ond falle newn ni wylo rhyw ddynod. Achos wy'n meddwl, sôn am Nadolig, wy'n meddwl am yr hysbyseb John Lewis, lle mae Elton John yn cael ei piano cyntaf.
Wy'n dychmygu bod yna rhywbeth tebyg wedi digwydd yn hyd Delwyn Siôn, bod e wedi cael ei offeryn cyntaf. Oedd yna parlwr yn barod. O'n credu mai o Victor Fried yn Aberdad ath y piano. Oedd yn siop bianos enwog yn Aberdad, oedd ar y gornel a ffenest gwydir, posh. Ac oedd y bianos yna. O'n credu oedd y piano yn dynnu, chalen, hen, oedd yn biano da. Oedd yn y parlwr, ac os oedd yn so ar hwnna dy chi sy'n cael gwersi piano wedyn. Traddodiadol iawn gyda W.C. Davies, organydd sylwa, sef y capel, Aberdar. Ond of course wedyn ti a dechrau'r 60au gyrhaeddodd y Beatles, a wedyn y Monkeys, a wedyn Paul Simon a Garfunkel, a newidiodd y diddordeb o Beethoven i rock and roll. A ti bod, wedyn drian oedd rhywun Ludwig yn cael ei roi naill ochr. Ond oedd y piano ne, mae rhyd yr adeg. Oedd mam yn had, mae rai bod nhw yn am yn ergar tu hwnt, achos pan dechreuais i gyfansoddi, sa'n darllen cerddoriaeth yn dda iawn. Reit. So, a ffordd o'n i'n cyfansoddi, oedd cyfansoddi ar y piano, a neud e drosodd a throsodd, nes o'n i'n cofio fe. Ac achos oedd y parlwr yn sawn yn stafell fyw, oedd eto, a dros y fallodd bach o'n nhw. A y waliau ddim yn rhyw drwchus iawn, ti'n mynd sôn am rhyw 4 trodfedd o wal fan hyn. So mae rai bod nhw wedi clywed y bangom ar y piano, a fi'n canu pethau drosodd a throsodd. Yn ddiwedd, ond hyn eriod gwyno, achos o'n credu nhw'n gwybod, wel, mae diddordeb dy fe, mae'n rhywbeth mae'n moyn wneud, a o'n nhw'n cefnogi, ti'n bod, a dyn, waw, cefnogaeth, ti'n bod, Di-gwestiwn. Di-gwestiwn, ie. Ti a pryd oedd hyn, y cychwyn yma, y creu? Dechrau y 6 dosbarth yn credu, pan oedd Steddfod ysgol Rhydfelen, a oedd y gystadleuaeth Can Bop. Dyna nes i benderfynu am ba bynnag reswm o'n i erioed i wneud o blaen. Bydden ni'n cael cystadlu yna fe. O'n i wedi bod yn mynd rownd gyda rhyw driawd bach lleol, gyda Rhian a Janet a finne, yn canu mewn cartrefi hen bobl ac mewn capel a yn y llall. Yn canu Stwff Dafydd Iwan, canu caneuon cyfoes y dydd falle yn oed yn Saesneg, ond unrhyw beth oedd y 3 cod, symbol. A wedyn, nes i ddechrau meddwl, na'n gyfieithu can Dave Edmonds a Hear You Knocking. Neu'n gyfieithu rhywbeth Moody Blues, Nights in White Satin, o hynna. A o'n i hefyd wedi rhyw hanner cyfansoddau rhyw gan yn hunan, wrth ffidlan oedd rhywbeth i dod. A mae ffrind i fi, Gethin Roberts, mab y deintydd, yn gwneud Stephen Roberts, mab y vet hefyd, o'n nhw wedi galw i weld, fi'n gweud, chi'n meddwl cystadion yn y gysadleuaeth, beth am hon, o'n Dave Edmonds, cyfeithiad da, A'r unig broblem yw, meddwl Gethin, ti ffilin canu'n cyfeithiadau can wreiddiol yma fod. Right. Os dydych chi'n rhywbeth wreiddiol? Wel, mae da fi hanner can wreiddiol, bron y cwpla fi. O'r enw o'n hamgylch. Mae canna fe. Fi'n canu o'n hamgylch. Naw, mwynhau digon da, naw. A ganes i fi, a'n credu ni sy'n ail, sy'n gam, meddwl sy'n gam. Ie, do. A ffrind i fi Rhiannon Rhys, illodd, gyda can, o'n bystod yn codi cwylydd arni, o'r enw rhywbeth mae'r gath mas y bac yn canu blues nhw. Bydd Rhiannon yn gweud heddi oedd yn erchill, beth yna. Oedd Rhiannon ffili mynd y Steddfod am ryw reswm, a wnaeth yn ofyn i fi fynd yn ei lle hi. So, mlaen y fi gystadlu'n Steddfod a cyrraedd y llwyfan. Hugh Jones, dŵr, Hugh Jones sain, yn berniadu. A ges i ail tro. Beth bod ar bobl? Ti'n bod, o'i byth di madde fe? Na, fydden ni ddim. Na, fi ddim. A wedyn, ond dyna gychwyn y peth, a nath Hugh war y teg i fe, bod roi fi'n ail, nath e weid diddordeb dyfan mewn recordo'r gan. A wedyn, byti, 3 mis yn hwyrach ys i ar drip mi lan llyn yn y 6 dosbarth. Ffurfio hergest gyda'r boes, a wedyn blwyddyn ar ôl ni wedyn, cynnig 4 can i'w recordio, ac oedd o'n hamgylch yn un ohonyn nhw. So wedyn hwnna oedd y gan gyntaf recordio sy'n roed. A sneb yn cofio pwy ddath yn gyntaf, allai just weid? Oian. Ginny Owen oedd hi henw hi, ac oedd grŵp bach dy fi, oedd e'n neis iawn. Oedd.
Iawn, dwi'n mynd i adael hwnna fyna. Ond, just nodi, bod herges wedi cychwyn pan o ti yn yr ysgol. Ie. O'n i'n chweched dosbarth, oedd y boes yn coleg, so o'n nhw aros wedyn i fi, ac o'n i'n cael ymwneud llythyr, nad i'n siŵr bod ti'n gweithio'n galed i gyrraedd y coleg. Dim mwyn cael gyrfa, dim mwyn cael gradd, ond mwyn cael ffurfio'r band. Blaenor ieithau. Y band oedd y dog gyntaf. Ie, a'r boes? A Geraint a Derek ac Elgan. Ie. Ac felly? Ffindio bo'r oes, ie. I Aberystwyth, achos fanna o nhw yn neud hyn gyda'i watches yn aros i Delwyn Siôn i gyrraedd. O, sa'n siŵr sy'n mynd na, ond o'n nhw'n disgwyl i fi gyrraedd, wedyn pan gyrraedd, wedyn ffurfio'r band yn iawn, a dechrau neud cyngherdden y llall. A so, o'n i'n canu dy herges, wedyn, o'n i hefyd yn ffrindiau mawr gyda Elinor Wyn a cwbl o boes eraill, oedd yn canu gwerin, ac yn y sefyr yn golegol, byddai gyda ni barti gwerin, da iawn, lot o leisiau gwerin boes, yn canu. Dim unrhyw fath o rhan, ond bwrw amdani, a o fyna, a grŵp o Emyr a Mae Jones, a pryd o'n nhw Gloes Glec, nath nhw'n rhoi gorau Gloes Glec a sefydlu mynediad am ddim. A wedyn o'n i'n cael rhywbeth o mynd yn westau yn yma gyda mynediad, pan oedd Ems ddim yn gallu cyrraedd, byddwn ni'n mynd i ganu dyn nhw. So, o'n i'n cael y gorau'r ddau fyd, o'n i'n cael bod yn westau y mynediad a'r sport dyn nhw, a canu wedyn gyda herges a dechrau'r yrfa, dyn ni'n neud os 7 mlynedd. Yn gret. Mae hwn yn gyfnod eiraidd. Nid dim ond i chi fel unigolion, ond i ni fel gwlad, fel Cymru, yn ail hanner yr 20fed ganrif. Mae'n bwysig? Mae'n gyfnod pwysig. O'r ystod ni'n gweud, oedd e ddim yn gyfnod eiraid yn gerddorol. Mae hwnna oedd y cyfnod air. Os oedd y gyfnod air wedi bod o flaen hynny hefyd gyda Hogiau'r Wyddfa, a Rhain y Ronni, a cyn hynny gyda Triodd y Coleg. Oedd pob un yn gyfnod air, a ni gyd yn adeiladu ar sgwyddo'r bobl o'n blaen ni, ond yn bennad o ran ymwybyddiaeth Cymreictod a gwleidyddiaeth a ar ymateb i'r alwad Saunders Lewis, heb os. Ie, ac wrth gwrs, mi oedd y canu yn weithred wleidyddol. Oedd, hefos. Ymwybodol. Ie, oedd. Gan lot o'r grwpiau yma. Ie, bennad. Ac oedd sawl un yn protestio mewn un ffordd, lot fawr yn fodlon mewn y carchar, rhywbeth o'n i ddim yn gallu wneud. So beth o'n ni'n mynd i wneud oedd creu diwylliant roc Cymraeg a creu digon o gyneuon ac ymwybyddiaeth o fewn y cyneuon yna i adeiladu diwylliant ifanc. Oedd yn dod lan yn paralel gyda'r gwleidyddiaeth. A dyna oedd y nod ni'n credu i ddechrau, oedd rhoi llais i gwneud protest. Ond dim pwynt i fi gyfansoddi gwneud protest, achos oedd Dafydd Iwan yn edrych cymryd gwell. So byddwn ni'n mynd off. Ie, dwi'n siabu, ydw e? Mae'n oce, mae'n oce. Wedi para, odi? Odi fe? Mae o hyd, Drianna fe. So o'n i'n cymryd agwedd gwahanol, a wedyn ar y bach, wrth gwrs, adeiladu, a mae'n i'n gweud, oedd y holl hogiad i bod, ond o'n mor werthfawr. Wedyn dath yn criw ni, ar ôl yn criw ni, dath yn criw newydd eto, a mae'n mostod criw newydd yn dod i ddiwallu'r anghenion. Ac mae'n bwysig hefyd i wneud y peth na o greu, hynny yw, i ni eisiau wneud popeth fel oedd y poster oedd ganddo ni ar y wal, gnewch popeth yn Gymraeg. Mi oedd y wleidyddiaeth, y ffordd o'n i'n byw, ond hefyd y ffordd o'n i'n ymlacio, y ffordd o'n i'n ymwneud a chymdeithasu gyda'n gilydd, yn bwysig felly, yn bendant yn rhan o hwnna. A o'n i'n sôn am Siop yn Had, Hyngweld Gwynfryn, yr unig raglen Gymraeg felly ar fod y Sadwn, ac oedd yn goffod llenwi amser, llenwi hanner yr rhaglen gyda cerddoriaeth offerynnol Saesneg o'r rwle, Green Onions yn Booker T and the MGs a stwff o'na. Achos oedd dim digon o gyneuon Cymraeg, pop yn gael am y cyfnod, ond o fewn i'w 10 mlynedd, oedd yn gallu llenwi'r rhaglen ag cyneuon Cymraeg, ac o fewn 20 mlynedd, oedd rhaglenni eraill yn gallu llenwi, nid jyst yn stwff ni, ond gyda'r stwff yn dath ar yn hôl ni, a nawr ni'n darlledu trwy'r dydd, a dylen ni, Radio Cymru, fod yn gallu rhoi stwff Cymraeg mas trwy'r dydd, bob dydd. Cynhyrfus felly. Bennad. Ac yn cynhyrfus i fod yng nghanol, oedd yn jyst yn rhan greiddiol o'r Wy ddim yn licor gair bwrlwm, ond o'r bywyd a'r gweithgarwch yma. Oedd y penwythnosau, ti bod, a gigs gwahanol. Ac wrth gwrs, ti'n cael,
oedd ti'n dod i ddiwedd cyfnod y noson lawen a dechrau cyfnod newydd. So ti'n cael 15 o bobl gwed ar ddechrau 70au ar y noson, ti'n bod, o Holger Wyddfa, Heather Jones, Hugh Jones, y Diliau, Ryan Aroni, Alan Williams, BBC, brackets, ti'n bod, wedyn Hergest ac eraill Sidan, slo bach wedyn, ni oedd yn dod lan trwy'r ranks fath o beth, ti'n bod, ac yn ysweithiau wedyn, yn mynd yn mwy o beth fatha gyda dim ond Hergest ac eraill Sidan. Hergest ac eraill, Hergest yn cynnal y noson, ac eraill yn cynnal y noson. Ti'n bod, a dyna lle o'n i'n mynd, ac dyna lle oedd y diwylliant Saesnig yn mynd. So ni'n moyn rhoi gwmwys i math yn criw ifanc ni, ti'n bod. Ond bod yn hollol Gymreig a Chymraeg. Hefos, ie. O'r un dath, rhyw fand nhw Edward Haich. Wy'n cofio nhw hefyd, ie. Ac oedd hwnna, wrth gwrs, yn cymryd yn ioff wedyn i gymeriad gwahanol tos. A gymryd o wahanol wedyn ffrydiau o wahanol mathau o gerddoriaeth. Oedd yn rhoi amrywiaeth, ac dyna'n gwmwys beth oedd angen amrywiaeth. Nid un math o gerddoriaeth, ond pob math o gerddoriaeth yn y Gymraeg. Felly, ni yn y coleg, yn Aberystwyth, wedi gweithio, da iawn. Wy'n clywed hanes am yr gweithgarwch ar bandiau yma, ar byd cyflawn yma o adloniant a pherfformio a jyst bod yn greadigol. Oedd amser i weithio, oedd amser i wneud gwaith coleg. Bawn o fod. Oedd e'n cytbwysedd, ti'n gallu neud. A mynd i'r coleg i astudio? Wel, nes i'n astudio deryddiaeth amreiddiol, ond newidiodd y pwnc o fod yn rhywbeth celfyddydol dynol i fod yn rhywbeth mwy gwyddonol. A wnaeth yn ffrindiau fi weithio chi, sain berson gwyddonol o gwbl. Felly, golles i deryddiaeth yn ystod flwyddyn gyntaf a mynd mlaen yn unig y Gymraeg. A o'n i'n ffodus iawn oedd gyda fi gewri yn dysgu ni, pobl fel yr athro Geraint Griffith, Derek Llwyd Morgan, John Rowlands, DJ Bowen, a ddysgu fi siarad Cymraeg yn deudi ar y teulu fe. A wy'n dal i'n gofio, mae'n oed bod ti'n cofio eiliadau, o'n i'n sôn am Mam yn Had yn canu, o'n cofio'r eiliad yr athro Geraint Griffith yn eistedd ar y ddesg, a ddim yn ddyn mawr iawn, a'i goesau yn swingo, yn darllen yr henger iddyn ni, ac o'n i'n glwyd. O'n i'n ffynu credu, o'n i'n teimlo mas o'n i'n clywed hwnna am y tro cynta yn dod o uner cyfarwydd o'n yn gweud y stori. Wel, ti'n bod, nath e just nenu fi mewn a wedi caru'r Gymraeg ni, ti'n bod. Oedd yn brofiad i fod gyda'n ysyn mor arbennig a'r athro Geraint Griffith, mor arbennig wrth ddysgu hefyd, ti'n bod. A wedi gweud, a'r athro DJ Bowen, nath ddysgu fi sylweddoli bod yn Gymraeg ddim yn dda iawn. A gwed y gwir, hanes o'n i moyn gwneud, ond wrthododd yr athro hanes yn ysgol i fi wneud hanes, a sef yn Gymraeg i ddim digon da. So nes i Cymraeg yn lle ni. Credem i fi, mae hwnna'n berffaith wir. Ond beth cyrraedd y coleg, a DJ Bowen yn gweud, right, Mr Davies, o'n moyn i chi ddarllen y llyfrau yma. Mae'n rhoi llyfrau Delwyn Williams i fi, DJ Williams a Kate Roberts. Islwyn o'r cymoedd, DJ o'r Gyllewin, Kate o'r Gogledd. A mi'n gyntaf dros yr haf yn dechrau darllen rhain. A cael blas, ti'n bod? A rhyfeddu a joio, ti'n bod? A mae'n niolch iddo fe am wella'n Gymraeg. A mae'n just darllen a sylweddoli, heb sylweddoli oedd y gystrawen yn gwella, oedd yr yrfa yn gwella, ti'n bod? Bod ti'n y coleg, wy'n mynd ti fod i gallu, ti'n bod, ysgrifennu Cymraeg, ond o'n i ddim. Sa'n bod pam, oedd yn falle yn oce, ond oedd ddim yn dda, ond oedd ddarllen y boes yma, a oedd yn cael blas yna, oedd yn darllen, oedd cael darllen dros un ha, holl waith Kate Roberts yn credu, darllen mwy o stwff. DJ Williams, dal ddim, mae straeon, storiau'r tir DJ Williams, dyle pob un Cymro ddarllen y gyfrol yna, achos mae'n just yn... Cytuno. Ti'n bod, yn rhan ohono ni, heb yn ei sylweddoli ni, ti'n bod, anegol. Wel, mae rhaid i fi weid, wy'n llwyr gytuno gyda'r peth yma o ran llenyddiaeth Gymraeg, achos mae e'n neud bron a bod i'n halo ni i stopo weithiau wrth feddwl am... Wy'n gallu cofio
enghraifft, ble o'n i pan ddarllenes i un o sol y leiad gynta. O'n i'n dal bus o Aberystwyth, mynd i'r gogledd, copi o un o sol y leiad, dan yng Nghysel, a dechrau meddwl mae taith hir ymlaen i nawr, ag agor y llyfr. Wi ddim yn cofio'r daith. Wi ddim yn cofio'r daith. Wi just yn cofio bod fi yn Bethesda, a o'n i'n llwyr. Fe lyncwyd fi gan y llyfr. Felly dwi'n... Wi wrth y modd yn clywed pobl eraill yn gweud bod llenyddiaeth Gymraeg wedi cydio yn nhw. Na ni. Hwna. Ac wrth gwrs, mi'n ddiolchgar iawn i'r athro gan y Griffith hefyd, a mi'n ymcyneuon ni. Achos mewn darlith Gymraeg, o'n i newydd dorri lan gyda rhyw gariad, oedd yn dod o'r gogledd, yn Aberystwyth, a i'n teimlo'n fflat. A ni'n trefn meddwl, siwt mae'n gweud bod fi'n teimlo fel y blues yn Gymraeg. A gyda ni ddarlith gan y Griffith ar y Mabinogi. Ac wrth gwrs mae'n sôn, mae niwl yn dod lawr dros ddyfed, a siwt nhw'n teimlo mor ar goll. Na siwt nhw'n bore di Sul canlynol, ni'n ddeffro'n yngweli gyda clitgan, ac mae'r niwl ar flyniad dyfed unwaith eto, a chri ar eryr ar eryr draw. Diolch yn fawr iawn yr athro gan y Griffith. O'n i just yn mynd i weid. A Mabinogi. Nice one. O fyna daeth e. Ond byddwn ni byth wedi gallu cyfansoddi hwnna o blaen, heb bod wedi cael yn trwytho yn y Gymraeg ac yn y llenyddiaeth. Wel, iawn, dyma ni yn sôn am bethau sydd wedi cael, a hynny, y dylanwad yna, yn adseinio wedyn, tu hwnt i ti ar cyneuon, achos mae yna bobl fel fi a phobl eraill wedi clywed y cyneuon yma, ac mae nhw wedi cydio yn ni eto, felly mae'n diolch ni'n fawr felly i Geraint Griffith ac i Delwyn Siôn am hynny. Felly, diwedd cyfnod coleg. Ble ysdi? Wel, mynd o Aberdâr i Aberystwyth y coleg, i fywyd Cymraeg y coleg, wedyn mlaen weithio'r urdd wedyn, yn Sir Feirionnydd, i gymdeithas Gymraeg a Chymreig, oedd yn dipyn o sioc diwylliannol, achos oedd y Gymraeg yn bob man. Oedd, a newid byd llwyr. Newid byd llwyr, a nes i'n dwlu, a wy'n yn ail i forganog, mae Sir Feirionnydd yn agos iawn i'n halon. Sir... Mae popeth yna, mynyddodd, môr, bryniau, nentydd, cymoedd, mae sir hardd eithriadol, ac oedd yn digon bach i fi allu i weithredu fe fel gwaith, a hefyd i werthorogi fe, fel sir sy'n eithriadol o hardd o ran tirlun. A hefyd, oedd yn brofiad newydd to, a wedyn nes i fwynhau hwnna'n fawr iawn, a chyfle eto gyda'r urdd i greu cerddoriaeth gyda Cwmni Theatr Ieuenctid yr Urdd. Dechreuwn ni wneud operau cerdd dan arweinydd Edwards, a nes ni, yn ystod yn cyfnod yr un, nes i 3 o'r hynna, a Judas oedd yr ola. So oedd hwnna'n gyfle gwych iawn to. A sy'n mynd ymlaen wedyn, yn mynd yn bellach i'r gogledd o sylwa. A cael gwaith gyda Radio Cymru. Pan oedd Radio Cymru'n dechrau darlledu trwy'r dydd, nes i waith fel cynhyrchydd cyffredinol wedyn, gyda Radio Cymru yn gwneud rhaglenni amrywiol iawn fel Rhybyd yr Es i blant, Codi'r ffôn, y ffôn cynta, rhaglenni Gary Williams, rhaglenni cerddoriaeth gyda pob math o Traedwadyn, Sian James, pob math o bobl, lot o sport, a cael cyfle i gyfrannu i un o'n hoff rhaglenni fi, mae'n ddim yn rhaglenni oddi, sef Ffibra Halen. A dyn lot o sport. A eto cymdeithas agos iawn, a llon llwyth o bobl y de a gweithio am Mangor. Ifan Roberts yn y pendaeth ni, Gog, Siron, ond oedd Alwyn Samuel o Gymrafen, Lynn T. Jones o'r Gorllewin, Lynn Davies, Lynn Bach yn cyflwyno o'r Gorllewin, Finne, o llwyth o'r DNA, so ti'n teimlo'n gartrefol. Oedd e fel y genedl i gyd mewn 4 stafell, oedd e'n hyfryd am Brymerion y Mangor. Ysod 3 flynedd yma na, a mwynhau'n fawr iawn. Unwaith eto, wyt ti'n restru'r rhaglenni na, a mae'n neud i fi ddal yn anal, achos oedd rhywbeth i res ar fwrdd i sadwn. Lot o sport. Yn uchafbwynt, fydde radio yn cael ei gynnu, a fydde ni'n gwrando, a werthyn, a nid just ni blant, mam yn had,
oedd e'n rhywbeth i'r teulu. Pupur a halen hefyd, pryd mae fe mlaen, a wneud yn siŵr bod ni'n gwrando, galw gari, yr holl rhaglenni yma. Felly, gai awgrymu, Delwyn, bod ti wedi bod yn ddyn hynod lwcus? Eithriadol. Cod na, ar gychwyn, rhywbeth mor ardderchog. Wel, o'n i'n mwy o lai ar gychwyn Rhydfelen, fel ysgol gyfyn Gymraeg yn y de. O'n i yno ar gychwyn gwed y canu pop y 70au. O'n i yno ar gychwyn Radio Cymru darlledu trwy'r bore, oedd yn sialens newydd ac yn gyda criw o bobl arbennig iawn. A wedyn nes i adael Radio Cymru ddod lawr i weithio'r BBC a gychwynnodd Esbydrec. So wedyn pan nes i wedyn yn rhydd gyfrannol i Esbydrec, o'n i'n cael gweithio ar hyd y lled o wlad yna, gyda'r bwrlwm yma wedyn o'r gynnal o'n sianel dyledyn hynny. So ni just mor o'r ffodus yn cael mynd o ddechrau pethau i ddechrau pethau, ti'n bod. A'r creadigrwydd na, a'r hawl i fod yn greadigol. Oedd am hob man, ti'n bod. So, gai jyst godi chwant neu codi archwaith am y gorffennol i ofyn o ran cychwyn Esbydrec. Pa fath o raglenni o ti'n gweithio arnyn nhw? O Noson Lawen a Taro Tant a rhywlenni cerddoriaeth gyda, os yna'n gwybod faint o bobl, i pethau fel rhywlenni Ifan Griffith, comedy, mae Ifan ma, Nith Cacwn, wedyn mlaen i wneud hapus dyrfa, a llwythio bethau. Mae'r pethau mae'n rhan... mae'n siŵr, mae'r pethau mae'n rhan o'n hunaniaeth ni fel Cymru, yn dywe. Wedi gweu mewn i ni, o'r gerddoriaeth i'r radio i'r teledu, a mae Delwyn Siôn di bod na yn creu ni mewn ffordd. Ond yn un o'r bobl sydd yn rhan o'r... y magu ymwybyddiaeth yna, ar hyder a leini nawr wedyn ni. Mae'n rhan o garthen lliwgar gwerthfawr iawn. Ti'n bod gyda cymaint o bobl, o'n i gyd ar y pryd, mae'n gwneud hwn, mae hwn angen i wneud, gan i wneud e. Ti'n bod, a then, o'n i jyst yn ffodus iawn. Ffodus iawn. A nynna hefyd, gai dweud. Mae'n berthynas hapus, dwi'n teimlo. Gret. Iawn, o fanna wedyn, beth i gwyddoedd wedyn? Beth i gwyddoedd wedyn? Mynd yn rhydd gyfrannol ydyn. Right. A gweithio dros ymlaen i gyd. A dechrau teulu. A'n un pan dath y plant ydyn. Priodi ag... Priodi Ann. Oedd y ffrind Llwyd. A wedyn mi o'n i'n hapus ac yn fodlon am 10 mlynedd ar un dath y plant. Eroma! Oedd yn hyfryd iawn. Gaethon ni 10 mlynedd jyst ni doi. Gaethon ni deulu wedyn. Lowri a Meili'r y Marged. Ac eto, ni'n deulu agos iawn. Erbyn hyn, mae'r plant ar chwal, mae Lowri yn America, yn gweithio i Chanel. Hello. So ni'n gwybod mae'n gwybod pan gan i'n adolyg bennant, a mae'n briod ar rhywun sy'n gweithio i Abercrombie yn Fitch. Abercrombie yn Fitch, so fi'n gwybod beth yn gan i'n adolyg. Mae Marged yn gantores proffesiynol ac yn hyfforddwr, neu hyfforddwreg, lleisiol, a ddim yn Meili'r adre gyda ni. Mae'n swno'n deulu hyfryd. Yn barhad o'r hyn oedd yn Aberdâr, wy'n teimlo? Os gyda ni hanner ffordd fi beth o'n i'n teimlo, byddwn ni'n hapus iawn. Ond hyn i bod, os ni'n cysylltu mwy o lain, yn ddyddiol dy'r merched, ti'n bod, naill ai ar yn siarad ar FaceTime neu just yn text bach. So mae'n deimlad o ni dal... Mae'r cilch dal yn gyflam. Dwi'n cofio nes i wylio rhaglen ddogfen oedd Marged wedi wneud, ac ar ddechrau raglen mae hi'n sôn am wisgo Cris neu siwmper. A'n fflisi. Wel, na ni. Ti'n teimlo'n o'r, Delwyn, heb y dillad? O'n i'n gofio rhaid lot o ddillad. Ond be licis i am hwnna oedd hi'n teimlo...
y cynhesrwydd na, y gwarchod, yr amddiffyn. Ac i fi, nath hwnna'n haro i ar y pryd, dyma deulu agos. Ac oedd hwnna'n beth braf i weld, o'n i'n teimlo. So, hyfryd iawn. Ond beth bynnag, y cyfnod rhydd gyfrannol yna yn teithio i bob cwr. O'r dead gogledd yn ysgrifftio llawen, rhyglenni gwahanol, a chani, wrth gwrs. So, oedd ddim lot o hewlydd na phentrefi na threfi yng Nghymru, o'n i heb weld. Pryn iawn dyddiau yma, mi'n dweud, sa'n i bod ar y hewl yma, ond pryn iawn i nhw. A eto am gyfnod, oedd eisiau bod yn 20 mlynedd neu fwy. A wedyn, gafodd meilir ni dostrwydd ar ôl cael ei eni, a nes i benderfynu roi'r gore i deithio, a roi llinell ar draws y wlad tua cystiwch ben Merthyr, felly. Lle yn ôl ambell un mae'r gogledd yn dechrau. Dwi'n meddwl bod John Davies, bod Llan yn dweud, fanna o'r poblogaeth beth bynnag, tano hwnna, mae hanner y wlad, a wedyn yr hanner arall. A wedyn gweithio wedyn nôl yn y de, a tua diwedd y millennium diwethaf, beth yw'r adw i wedi. Nath pobl o cwm gysylltu a gweud sy'n lyco wneud wrthos a rhywun ddim ar gael dyn nhw, so sy'n draw i wneud wrthos iddyn nhw, gafedd yma, dim ond just wrthos bach bod bod. Nes i wir fwynhau. Ac wrth gwrs, oedd yn gyfleis, a swn i moyn bod adre o ran y sefyllfa teulu gyda meilir ddim yn dda. A beth sy'n gyda nhw? Cwarter canrif nesaf. So wedyn gyda pobl cwm wedi bod mwy yn lai. Gyda cyfnodau bach off yn gwneud rhaglenni hyfryd iawn gyda Roy Noble. Odds and ends fyna. A nes i un rhaglen hefyd, Cwpan y Byd, gyda'n Nghender Max. Nethon ni the Max Boys World Cup Show. A na'n unig dro ni wedi gweithio yn gilydd. A rhyw ddwrnod yn gaddo, o'n i'n mynd i beswadau, o'n i'n ganu gyda'n gilydd rhyw ddwrnod. O'n i fydde hynny yn ddigwyddiad. O'n eitha special. Dewch mlaen, boys. Os ydych chi'n berswadwr, ydych chi'n gael gadwa. Na ni, iawn. Wel, mae hwnna'n swnio'n hyfryd, a fi'n gwybod bod pobl y cwm yn fath o deulu yn ei hunan yn diwedd, ac yn rhywle braf i fod yn gweithio. Os yna mor gyfleis, o'n i'n gwybod bod mi'n mewn yn amser arbennig, nôl yn amser arbennig o'n am y teulu, ond hefyd o'n i'n dod yn rhan o gymdeithas sefydlog a lot o gymeriadau. So chi ddim yn credu sio drai nhw tu ôl i'r cymeriadau chi'n gweld ar y teledu. A wedyn, yn paros hwnna tan a ddiweddar, a wy'n mwyn o lai dim ddeol na. So wedyn, wy'n gwneud tymau bach, ond dim llawer na. Na ni. A mae Meilir yn neud yn dda. Mae Meilir yn neud yn ardderchel. Mae nawr yn 10 a mae'n gwirfoddoli mewn ffarm, Media Trust, a mae'n ardydd iau, welwch chi fe yn San Fagan. A wedyn, mae lot o bobl yn nabod yna trwy hynny, mae'n cael dwrnod dall. Ydy, a mae'n dipyn o gymeriad. Da iawn. A'r gwead teuluol yna yn dyn am bob un o'n chi, a mae hwnna jyst yn, dwi'n meddwl bod yna'n hyfryd. Dwi'n gwybod pan o'n i'n sgwrsio, ti'n sôn, cyn bod ni'n neud y podlediad yma, o ti'n sôn am y DNA, ac o ti'n sôn am yr hyn sydd yn neud ti'n neud ni, a bod e'n neud ad amgylchfyd, ond hefyd bod e yn wneithuriadu o'r cychwyn. Bod popeth, o'n sôn am dy'r CD newydd, hwnna'n rhan o'r peth y CD newydd, o'n i'n anod iawn, o'n i'n edrych nôl ar rhai o'r CDs yn ei wneud yn ddiweddar, a gweld bod lot o gyneuon am ddigwyddiadau yn y byd yn ymateb i storiau fel pyllau yn Peryw enghraifft, oedd lle oedd y gweithwyr yn cael eu camdrin, neu 9/11, neu sefyllfa papus, Mandela yn cael ei ryddhau, beth bynnag. Yr albwm dythau i gyd am ddyn a thos i benfro draw dros y môr i'r gorllewin, i'r America, a stori yw hwnna, mwy na dim ond i stori fe, ond bod yn sôn am mewnfudwyr ac yn sôn am i brofiad yn ymladd yn erbyn y brodorion lleol. Ydy hwnna'n gorwedd yn gyffyrddus, a nath y farw gyda Custer yn Custer's Last Stand. So hwnna'n stori ddiddorol. A sy'n meddwl, wel, lle wy'n perthyn yn hwnna i gyd, a nes i'n nôl a meddwl, rhaid, wy'n sôn, ti'n mynd o Aberdâr i Aberystwyth i Siberionydd i Fangor i Gaerdydd. Ond i'n meddwl sy'n perthyn i bach o bob man, ond lle o'n i wir yn perthyn.
So dys i'n nôl i ystyried, wi wir yn perthyn yn Cwm Cynnon. A mwy na hynny, wi wir yn perthyn i 57 Pembroke Street yn Aberdâr, a'r teulu Asyloa Aberdâr, ac Ysgol Gynradd Gymraeg Aberdâr, a'r pethau na, a heb sylweddoli yn credu, mae rhain jyst yw dyn nhw'n rhan o'r DNA, ti'n bod, a ti'n dysgu mwy am dy wlad, a ti'n dysgu mwy am yr iaith, methu na, ond yn greiddio, mae gyd yn bwydo mewn, a wedyn, mae'n math o gyda, dwi'n arweinydd yn y Gwaelod yn y capel. Allai ddim gweud bod yn ffydd i'n rhywbeth mawr ysgytwol. Mae jyst yn rhan ohonno. Mae wedi bod yn rhan ohonno ers 7 mlynedd yn credu, heb wybod. A wy'n gweld yn ffydd i fel taith sydd wedi mynd i sawl lle gwahanol o union grededd i dim cred o gwbl yn dilyn hynny, i ddod nôl i gred bach yn wahanol, i ddatblygu falle meddylfryd mwy cyfoes, deall, neu trio deall beth wy'n meddwl. Ti'n bod, ond mae gyd yn cael ei effeithio gan yr holl brofiadau yna, ond yn bendant y magwraeth a'r teimlad yna o undod teuluol ac o werthoedd pendant iawn pan o'n i'n 7-12 mlynedd. Ti'n gweud bod ti'n arweinydd yng Gwaelod y Garth yn yr eglwys yno. Ac wedi bod... Yn y tŷ cwrdd. Yn y tŷ cwrdd. Wel, allu di weid wrth pam y tŷ cwrdd nawr. Ers 7 mlynedd? Ers 7 mlynedd, ie. O ti'n meddwl bara ti gwpl o flynyddoedd? Wel, mis o'n i'n meddwl. Coni? Mae'n amlwg bod e'n gweithio. Wel, maen nhw'n gynulleidfa eanfrydig a mynefgar iawn. A o'n i'n gallu gwneud yn un man arall, felly, am o'n i, os o'n i'n aelod yn y Gwaelod, a o'n i'n nabod yng ngynulleidfa, ac o'n i'n rhan ohonyn nhw. Ac o'n i'n meddwl, wel, oedd angen rhywun fel canolbwynt i gysylltu, i wneud pethau o fewn yr eglwys. Tŷ cwrdd. Oedd ni'n ffili ffindo neb a sy'n dweud, wel, oce, mae angen i'r rhywun cymryd cyfrifoldeb, a nes i'n gynnig sy'n ni'n trio fe. A nes i'n dweud, os nag ych chi moyn trwlwch chi mas. A wedi hapus iawn na'n gael go. A wy'n dal yna. Ond, a sy'n yna weinidog ifanc yn dod yn cered hibo neu'n cyrraedd y capel yn ni eisiau swydd rhan amser, ddim yn gallu ffwrdd os llawn amser am hynny. A nes ni'n fodlon iawn gweud, dera mewn a cario ymlaen. A mi yn gobeithio gewn ni weinidog cyn hir, sy'n credu bod yna wahaniaeth mawr rhwng arweinydd a gweinidog. Ond o ran y cyfrifoldeb, o'n i'n fodlon i wneud a wy'n dal i wneud ar hyn y bryd. Ond fel ni'n gweud, maen nhw'n bod oedran yn gwneud lleidfa yn amrywiol iawn, mae'r rhan fwyaf ohono ni yn gwed 100% plus. Mae gyda ni aelodaeth gwerthfawr iawn o deuluoedd ifanc, a maen nhw yn werthfawr iawn, maen nhw'n cyfrannu siwr gymaint ac yn yr ysgol swyddach. Maen nhw'n fodern iawn i golwg reit ar draws y bwrdd, maen nhw'n fodlon derbyn barn sgwiffi iawn sydd gyda fi. Ond nhw'n gobeithio bod nhw'n derbyn hynny achos na lle wy'n credu, dylen ni bod yn mynd. Dys i'n miws yn i aros, gyda Pantycelyn a Daniel Rowland a Hywel Harris. Oedd i cyfnod nhw'n gwbl wahanol. Oedd i byd nhw'n gwbl wahanol. Mae'n rhaid i ni ymateb i'r byd i ni ynddo fe. A oedd yr Iesu i ymateb i'r byd oedd i ynddo fe. Dath a nath roi siglad i'r gyfundrefn i ddewaith. Oedd yma'n newid pethau, yma'n symleiddio pethau. Dyma fel dylai fod, mae mor syml hyn boes cerwch eich gilydd. Na'r gyfamod newydd, na'r ddeddf, na'r unig ddeddf chi moyn, cerwch eich gilydd. A mae popeth arall yn mynd o'n at. Yn reiddio. A mae eisiau ni ddod nôl yn credu hwnna a gwerthorogi symlrwydd y peth ac eto pan mae rhywbeth mor syml mae'n gallu bod... Mawredd y peth. Yn gwmwys. Wyt ti'n meddwl fel arweinydd yn un ohonyn nhw, yn un o'r crew?
bod hwnna wedi grymuso'r gynulleidfa mewn ffordd, achos i chi'n nid cael rhywun yn dod yn weinidog, dath rhywun o blith y bobl, a bod hwnna wedi rhoi egni a bywiogrwydd a phwrpas falle i'r achos. Ond credu oedd rhaid i wneud achos oedd angen rhywun yn y blaen a rhywun i drefnu yn y llall oedd yn wneud y pethau yma. Ond mae'n bosib iawn achos bod nhw'n teimlo, wel, mae fe'n un o'n ni. Un, a ni'n gweud o hyd yn y cwrdd, ni'n deulu, un teulu, twyd? A wedi dod â darn, os ys rhywbeth yn wir ymlaen, mae'r gerdd yma gan Jacob Davies, a mae wedi lot dweud wrth y crynwyr, a fellach bod Jacob wedi bod yn yr hen di cwrdd yn Aberdâr am spel fach, a mae wedi cael rhyw ddylanwad heb fwy gwybod. Ond mae dyma frawddeg, mae'n sôn fan hyn yn tŷ fan had, mae'n sôn am di cyfeillgarwch, tŷ rhyddid, tŷ goddefgar, a wedyn hwn yw'r frawddeg i fi, hwn sy'n cynnal fi. Cymyn bendigaid y tŷ hwn yw'r ymchwil wylaidd am y gwirionedd sy'n goleuo ac am y weledigaeth sy'n yn ysbrydoli gweithredoedd da. Gwyna i byd preswylwyr y tŷ hwn. Ac i fi, mae e gyd yn y frawddeg na. Dysgu rhywbeth newydd pob dydd. Cwni. Ni dod nôl trwy'r un peth, bod ni'n fodlon a bodlon, o'n i'n gweud, yn os y mawrion, Pant y Celyn a Haris ar yna, oedd wedi golwg nhw ar weddill y byd, ni oedd yn iawn, dyn ni oedd y grefydd, dyn ni oedd yr ateb, pawb arall ar wahân. Mae eisiau achub nhw gyd. Allwn ni ddim meddwl fyna ragor. Allwn ni ddim, achos ti'n bod, mae pawb a'i ddarn hw o'r stori. Mae pawb a'i wirionedd, mae pawb a'i wirioneddau gwahanol. Pawb a ffordd gwahanol i weld pethau. Ac yn lle bod ni'n i'r hen agwedd am yr adreithol yma, mae rhaid i ni dderbyn yn credu, a mae hwnna felly beth anodd iawn i wneud, derbyn bod ni'n rhan o'r holl beth. Nid mae ni yw'r holl beth. A dyn, i fyna yn y cymlethdod na, os licio di, mae eisiau ni fod yna, a derbyn mewn cyfnod gwahanol, mewn millennium gwahanol, mae rhaid ni edrych ar bethau gwahanol, a derbyn bod gan bobl eraill i golwg nhw sy'n llawn cystal, hollol wahanol, a derbyn pethau gwerthfawr o fyna hefyd, bod ni derbyn y pethau gwerthfawr i ni cael cyfoethogi, achos am 500 mlynedd neu fwy, un llyfr oedd ynddo fe. Un llyfr oedd yn y cartre. Am gannoedd ynddo, ond oedd yn gallu darllen e. Os nhw ond yn cael y fersiwn o'r pwlpit a'r fersiwn gwleidyddol, ac oedd gwleidyddiaeth a chrefydd yn cyd-redeg. A wedyn, pan dath pawb i gallu darllen y Beibl, oedd yn air Duw, ond nhw'n derbyn pob gair. Ond yn nawr, wrth gwrs, ni'n gwybod bod y bethau, mae nid gair Duw, ddim Duw sy'n sgwennu fe. Straeon, llyfrau gwahanol, mae'n amrywiaeth ryfeddol yna. A mae rhaid i ni, mor anodd yn credu hynny, ymateb i hynny, a derbyn bod e'n fwy na hynny. Ac mae'n lyfrau allu ddarllen, llyfrau sy'n rhoi gweledigaeth newydd, sydd ddim yn grefyddol o gwbl. Mae rhaid i ni ddod i dderbyn yn credu bod yna'r mwy, bod y Beibl yn cael gorlifo, ond hefyd derbyn o'r naill di a llall. So yn y cymlethdod na, dwi'n arwain. Ond mae'n berthynas symbiotic fan'na, does? Ond credu bod rhaid bod. Mae rhoi a derbyn, a fe am yn gweud, mae'n neisiach derbyn na rhoi. Ond mae'n rhywbeth prydferth am hynny, does? Na'r gobeith, O, ti'n gweud am ti cwrdd nid eglwys? Na'r enw sy'n ar y capel, digwydd bod. Ond pan o'n i'n fach, mynd i'r cwrdd o'n i. A mae'n bwysig bod ni'n pobl yn cwrdd. A wrth gwrdd bod ni'n rhannu, a bod ni'n nabod yn gilydd, a bod ni'n dod yn bobl sydd yn gyda'n gilydd yn mynd ar y daith yma. Mae'n nid taith y pererin, yr un person yma, ond taith y tŷ cwrdd yma. A mae'n rhywbeth cyfartal am hynny. Hefyd yn dos, mae'n rhyw deimlad braf. Crynwyr to. Cilch a cilch.
Mae rhaid i fi wedyn wrth ddod yn hun, un o'r pethau wy'n gwerthfawrogi o fynd i'r cwrdd yw y ffaith bod ni'n sawl cenhedlaeth yn dod ynghyd. Sydd yn beth prin erbyn nawr, achos i ni wedi mynd yn unigolyddol ac yn unedau bach. A pawb o fewn i hoedran yn llall llall, lle ni'n cael cwrdd a dysgu wrth yn gilydd gobeithio. Ac yn gwerthfawrogi'n gilydd falle yn fwy, ti'n bod, sylweddoli Juma. So mor ifanc yn ddoeth iawn yma. Mae'r wrthos ytha o'n oedfa dyn ni yn ei sylweddoli bod rhai o'r plant o'r ysgol Sul bellach yn oedolion ifanc ac yn eu cyfraniad nhw yn aruthrol. Waw, maen nhw'n aeddfedu a maen nhw'n dal i ddod a maen nhw'n cyfrannu. Ac o'n ni yn clywed yn y ffordd yn nhw'n darllen rhywbeth falle, rhywbeth o'n i heb glywed o blaen. Dwi'n just meddwl, wow, chi'n gweld pethau mewn ffordd gwahanol, dwi? Ac o ti'n bod yn ewa i'r bobl ifanc yma ac yn bobas hefyd i'r bobl ifanc yma. Dyma ni yn cynnal teulu y perthyn. A chymdeithas eglwys. Heb bripsyn o wad, na diferyn o wad. Yr un rwythyn ni. Y teimlad yna o, ti'n bod, y gofal a'r perthyn a'r cariad. Mae'r gair yna yn dolan o hyd. Wel, at hwnna ni'n anelu, ond nid yn dyfa. Mae'n braf clywed bod hwnna'n rhan, nid just o fywyd y tŷ cwrdd, ond fywyd y cartre ac yn gymdeithasol hefyd. Dwi eisiau sôn cyn bod ni'n gorffen ynglyn â'r CD yma, achos mae'n clymu pob dim, dwi'n meddwl, ac fe nes ti gyfeirio at y CD. Y CD yn CD newydd, arfer dod â blodau yw'r teitl. A wy'n gwybod mae cyfeirio at berthynas sydd wedi newid yn dyfa. Perthynas na siro. Dyna ni. Yw'r gan arbennig yna, Ond wi eisiau sôn ynglyn â'r llun ar y clawr. Wyt ti'n gallu dweud wrthyn ni beth yw'r holl bethau sydd ar y clawr hefyd? Mae i ddechrau, Delwyn Siôn. Llun o Delwyn Siôn. Mae'n un yn bryn. Wel, yr artist arferchol, Teresa Jan Ellen, sy'n yma chynlleth nath y llun, a nes i hyla'r gan arfer dod y blodau ati a cwpl o gynennill, Morladro Maes y Dre yn credu a Hwyangedd Elizabeth, sy'n sôn am Boba Bet. A dyma'r clawr dath nôl, a o'n i'n sy'n pan weles i, o'n i'n ffili siarad bron. Mae dyti yn y llun, yn y llun, ond wy'n edrych nôl mas o'r clawr os ydych chi, so wy'n edrych nôl at gyfnod yn ymagwraeth i. Mae dyti'r Robin Goch sy'n arwydd o deulu da. Mae'r canghenner teulu yma. Mae'r Deryn D wedyn yn arwydd o'r gan. Mae'r Dyllian yn arwydd o blodeuwedd merch y blodau. A wedyn mae yna flodau bach yn y llun. Pan ti'n 12, wy'n siŵr, Elinor, ti wedi bod, he loves me not, he loves me. Drwy'r amser. A mae hwnna'n sôn am y gan arfer dod y blodau, fel oedd y pethau wedi newid. Mae yna iar bach yr haf ar yn crisi fyna. Coler y glas, llyged mam i hwnna, so llyged glas dy mam. So mam i hwnna, ac yn rhod y Deryn D, mae'n sisiwn y barbwr sy'n yn had. A wy'n edrych mas o'r llun a ddim at y person sy'n edrych at y llun, achos y storiau fel ni'n gweud, storiau sydd yn y caneuon sy'n bwysig, nid fi. So wy'n rhan o'r peth, wy'n stori i a stori pobl tebyg rhywbeth, ond wy'n dim fi yw'r canol y sylw. Wy'n gweld, mae yna olwg atgofus a... Ond os ydych chi'n troi wi hefyd yn edrych ar yn hunan. Wy'n licio hwnna. Mae'n edrych fel chydig bach fel calon, yn dweud? Mae hwnna'n hyfryd iawn. Ond syniad Meirion Jones oedd wneud na a cael y busnes bod ni'n edrych nôl ac edrych na. So dim yn ddau beth yn cyffwrdd. Rhyw dafolu mewn ffordd, yn dweud? Yn llwyr. A hanes, dim bach o'n hanes i, a hanes cymeriadau yn y teulu, magwraeth, a gorffen gyda can
Wy'n gobeithio sydd yn deyrnged i bobl sydd yn Aberdâr sydd yn gweithio dros y Gymraeg ers blynydde. Ta Aberdâr yn dal i lifo, byddwn ni'n dal ne. Mae'r CD yma yn crynhoi yr hyn i ni wedi trafod mewn ffordd. Y teulu, y gynhaliaeth, y fagwraeth, yr holl werthoedd sydd wedi parhau, ond yn greiddiol i hyn oll, mae cariad. Hebos. Ond gobeithio, mae'n da beth sy'n rhedeg trwy'r CD, ti'n bod? Heb weide, ond mae'n just na, gobeithio. As mae'r bobl sydd yn y cynnion am yr ardal, a'r bobl sydd yn y cwm, yn meddwl sydd gymaint i fi. Sym eisiau gweud o, sa? Gobeithio. Mae rhaid i fi sôn, cyn bod ni'n gorffen, wyt ti wedi bod yn awdur rai o ganeuon mwyaf amlwg, annwyl, pwysig falle i ni fel Cymru. Ond mae yna un falle sydd yn sefyll mas. Joio byw. Joio byw. Ni'n caru'r joio byw na. Ac mae hwnna'n arwydd o'r awch, a'r mwynhad, a'r jwli. Bywiogrwydd yna sydd yn beth ardderchog. Ond yr un gan yna sydd yn neud i bobl jyst i ochneidio ac i jyst i hatgofio ni hunain. A dwi'n meddwl mai dyna yw dy hyd a dy ledrith di, yw bod ti'n sgwennu falle am bethau sydd yn ymwneud â dy fywyd di, ond maen nhw'n oesol ac yn ddynol. Un seren yw'r gan, cyn bod fi'n angofio gweud. Un seren. Ond bod pob cymasodd yn gobeithio pan mae'n cymasoddi can bod yn cyffwrdd rhywun arall. Ond am ryw reswm dy'r gan yna, mae fesol yn cyffwrdd llwythio bobl. Am o'n i, achos bod e'n sôn eto am deulu, am werthoedd, am y rhyfeddod hynny o ddysgu rhywbeth newydd. Ti'n bod wrth weld y ser. Am fawredd y ser a'r planedau. A felly, bydde dy cym yn gyd jyst i rhyfeddu. A wedyn hefyd yn ôl ar y diwedd, jyst i ystyried yn nadolig a bod e ddim jyst yn oil, fel oil paganedd, oedd yn oil i ddathlu. Mae hynny'r ffordd trwy'r gaia o'r diflas tost mae ni'n mynd i gael. A mae hwnna, wrth gwrs, hefyd yn weilodol yn oil obeithiol. Ni'n mynd i barhau, ni'n mynd i mynd trwy'r tywyllwch yma ac i'r goleuni. A mae'r elfen grisnogol pan mae'r Iesu i fod wedi cael ei eni. Y gobaith yn dyfa eto. A gobaith, eni plentyn newydd, genedigaeth, gobaith, dechrau daeth, dal i fynd. Ond credu bod yna, a beth sy'n rhyfedd yw, mae'n credu bod pobl, mae'n meddwl rhywbeth i fi, a pan o'n i canu fi, a mae'n un o'r caniannau, mae'n lot yn gwneud, ti'n meddwl, reit, siwt llai ganu hwn yn ysterlon ar ôl 20 mlynedd, a wy'n mynd nôl fel arfer i Sloa, i'r capel, a dim nadolig, y goleuadau, oedd yn edrych o'r fflamau, oedd y bilbwys, dod. Nôl i'r cyfnod yna, a meddwl am Mangiad y Cu yn Heathfield Avenue yn Cwmni, a meddwl am yn heili fi adre yn y bydda. Dechrau yna, a meddwl pa mor bwysig mae'r holl beth yna, y cartre, y capel, y gymdeithas. Ac unwaith yn meddwl am hwnna, fi'n gallu canu'r gan wedyn, achos dyna beth yw'r gan i gyd, dod. Ond mae pobl eraill wedyn yn meddwl am bethau gwahanol felly, a maen nhw'n perchnogi fe, a mae hwnna yn beth gwerthfawr iawn hefyd. Heb os. A fydden ni'n meddwl falle, fi'n gobeithio, dy fod ti'n cael rhywbeth mas o hwnna hynny, o mateb pobl eraill, pa maen nhw eisiau gweud i stori, wrtho ti fi'n siŵr ynglyn â'r gan. A mae pawb, dyma'r gan, a mae pobl eraill wedyn wrth ymateb i hynny yn rhoi rhywbeth mewn i'r gan, so felly dim ond fi sy'n berchen y gan, mae'n nhw'n berchen y hefyd. Mae'n eithradol o werthfawr. A mae'n mynd yn llawenhau rhywun i feddwl bod e'n cael effaith, bod rhywun yn gweld gwerth yn yma. Mae'n nid ti dimlo'n beth yw'r gair humble iawn. Wel, wyt ti'n bendant wedi rhoi rhodd i ni yn y gan honno, mae rhaid i fi weid. Wel, mae'n gweud, gath y gan i roi i fi. Mae ambell i gan yn cael ei roi i gyfansoddod. Mae rhaid i bod yn y lle iawn yn amser iawn, a gath hwnna i rhoi. I landodd yn carchfed. Pryd gyhoeddwyd hi? Pryd sgwennes ti hi? 1908 rhywbeth. Reit. Ie.
A mi nes i wneud record nadolig gyda Cwmni Bach. Cofio, mae gen i gopi, oes. A mae ar hwnna. A wedyn, pan dath i mas, oedd i ddim checio o gwbl. Blwyddyn ar ôl hynny wedyn, dechreuodd pobl i wario fe. A sylwi yna fe. A'r flwyddyn ar ôl hwnna wedyn, oedd y fel sefydliad i ffrwydro. Ac mae'n parhau. Yn rhyfeddol. Mae'n parhau, a wy'n gwybod pan o'n i'n sôn am y gan wrth i ni sgwrsio cyn dod i wneud y podlediad yma, nes ti weid, mae'n gan fach net. A ddefnyddiais ti'r gair net na fanna, less is more fanna fi'n credu. Mae'r gair net na wneud rhyw heavy lifting trwbeilig, achos mae'n cyffwrdd a phrofiadau cyffredin, dwi'n meddwl. Y peth na o berthyn, o deulu, o adnabod, o gariad, o obaith, o gychwyn eto, a mae hwnna'n werthfawr. Gweithio. Wel, Delwyn Siôn, diolch yn fawr iawn am ddod mewn heddi ac am rannu dy fywyd i gyda ni am ddweud rai pethau wrthyn ni am fywyd ac am bethau yn gyffredinol. Mae di bod yn hyfryd y gael di fel Cwmni Bach heddi. Diolch Elinor, pleser. Wel, wi wedi mwynhau orig ddifyr iawn yng Nghwmni Delwyn Siôn, yn ddyn sydd â thalent anghyffredin i gymryd profiadau fywyd ei deulu, hanesion pethau sydd yn digwydd yn y byd, a'i troi nhw mewn i ganeuon sydd yn golygu rhywbeth i bob un ohono ni mewn ffyrdd gwahanol. Yn rhywun creadigol, yn rhywun sydd wedi rannu'r creadigrwydd yna mewn modd hael iawn ar hyd i fywyd drwy sawl cyfrwng o radio i dyledu, i ganu ac yn y blaen. Os wnaethoch chi fwynhau yng Nghwmni Delwyn a fi heddi, dwedwch wrth bobl eraill a rhannwch y linc yma. Am y tro felly, pob hwyl.